A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa lihadza qala al-Fasihu alaihi salamu, ya ulama usu. Ya ulama su'i tasumuna wa tusalluna wa tatasaddaquna wa la taf'aluna ma tu'marun. Wa tudarrisuna ma la ta'lamun, fayasu'u ma tahkumun. Tatubuna bil qauli wal amani, wa ta'lamuna, wa tu'allimuna bil hawa, wa ma yaghni ankum an tattaqu juludakum wa qulubakum danistan dan satan. Bi haqqin aqulu lakum, la takunu kal munkhili, kal mankhil, minkhal, yukhriju minhu daqiqa tib, wa yabqi fi nakhalatu. Kadzalika antum tukhrijunal hukma min afwahikum wa yabqal ghallu fi sudurikum. Ya abidad dunya, kaifa yudrikul akhirata man la tanqadi fid dunya syahwatahu wa la tanqati'u minha raghabatahu. Bihaqqin naqulu lakum, inna qulubakum Tabki min amalikum. Ja'altumid dunya tahta alsinatakum wal amala tahta aqdamikum. Bihaqqin aqulu lakum. Banyak. Entri bu fima auratna hu min kitabil ilmi fil wa'idil warid fi haqqil ulama isu ma yubainu luzumal hadra min fitanil ilmi wa rawailih. Idéh bak masalah ileumèe, ya, watèe geujanji iqab terhadap ulama-ulama su', isinan na lôn peunyata, ya, wajéb tapeulara fitnah ileumèe. Jadi, ileumèe nyoe memang wajéb tatuntut dan ileumèe nyoe bermanfaat, tetapi brat that fitnah, maka wajéb tapeulara. Dan karena nyoe le that fitnah bak ileumèe, berkatalah Masih alaihi salam, Masih Isa Al-Masih, ya. Peue kheun lé Nabi Isa alaihi salam, "Ya ulama su', wahai ulama-ulama nyang brôk akai, nyang brôk amalan, ka puasa, ka seumayang, ka meuseudeukah, kamu berpuasalah kamu, dan salatlah kamu, dan bersedekahlah kamu, padahal kamu tidak mengerjakan apa yang diperintahkan." Seumayang na, puasa na, seudeukah na, tapi kon turut peurintah. Ujit. Mangat item jeuet beu ureueng bak droeneuh. Kalon bong saba dia jaroe. Sidroe ureueng lakèe idin jak woe gampông ka beungèh nyan. Jak beu pada laén. Lakèe piôh pi. Peue lakèe peue, peue hana seuina. Hana si peutheun tu bèk. Ha, bèk wé-wé. Laén cerita. Karena tu ulama-ulama tu bèk brôk akai keu ulama nyan, kan, tak ada. Ya, nyang ulama tu. Ulama. Cuman dari ulama-ulama tu yang tu payah tu bagi bidin, tapi itu pun, untuk mi pala gerai jih, han. Han ketat lagèe sinoe. Kena, di pada hari ketat, ya, boleh, ya, buat berdepan, boleh ketat, ya, nah. Jadi, nah, ulama-ulama awai beutôi di din, bagi din. Nyoe kan beutôi karena bèk hanjeuet malém gob. Nyan bahaya. Hanjeuet malém gob nyan bahaya. Jadi, meuseudeukah, seumayang, puasa, bandum-bandum kon atra nyang keureuna peurintah peue cit mangat diikuti lé orang lain. Supaya mangat ék tacok até mereka, até manusia, untuk rebut até manusia, ibadah untuk peuleumah manusia, di pahala nyang keulhèe, pahala nyang keudua. Pahala nyang keudua, teuma beurangkat. Lanjut cit. Ka, pahala hamba keu peue, seumayang keu hamba. Dan gata mengajar akan barang nyang gata hana peubuet. Peugah gob, peubuet keudroe tan. Dan tameungajar lé gata akan barang nyang hana gata peubuet. Itu makna jih tapeurunoe keu ureueng buet-buet nyang tayue, nyang wajéb, nyang hareuem. Tapi geutanyoe, nyang hareuem tapeubuet, nyang wajéb tatinggai. Nyan kheun tapeulajar keu gob barang nyang hana tapeubuet. Teuh barang tapeubuet, hana tapeubuet. Seumayang kareuna Allah. Seumayang beuikhlas. Teuba bab ikhlas, sama-sama. Geutanyoe kon keu Allah seumayang. Geutanyoe keu peue laén. Nyan. Fayasuq. Ma tuhakkimun, ma tahkumun, tatubuna bil qauli wal amani, wa ta'maluna bil hawa. Ma tuhakkimun, nah. Peue makna? Hat, bermula barang Tatubuna bil qauli wal amani wa ta'maluna bil hawa. Ma tahkumuna tatubuna bil qauli wal amani wa ta'lamuna bil hawa. Wa ma yanbaghi ankum an tattaqu juludakum wa qulubakum danisatan. Tidak kamu ngambil hikmah, manafi, ya. Hana berhikmahlah kamu. Jadi hana hikmah ilmu peue nyang ka tapeurunoe keu gob, peue nyang ka tapeurunoe han tacok tataubat dengan amani, dengan perkataan, wal amani, rencana akan jazam. Wa ta'maluna bil hawa, tapeubuet peue nyang heuet. Taubat, astagfirullah, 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 astagfirullah. Nyang kheun ka? Oh, nyan nyoe rencana peubuet lé. Nyoe rencana, rencana, rencana sagai. Jadi kon jazam ngon até. Jadi amani ngon peue syarat taubat? Jazam, ha? Jazam, ya? Azam, azam. Azam, azam. Kon azam, amani. Rencana-rencana mantong. Tapi, buet biasa. Beutôi ha? Beutôi ha. Nyan hana berhikmah dah. Hana gata cak hikmah. Wa ma yughni ankum an tattaqu juludakum wa qulubakum danisatun. Dan hana berhajat, dan hana terkaya daripada kamu oleh bahwa gata peugléh akan kulét-kulét kamu, padahai até kamu dang kuto. Danisah kuto, kotoran. Jadi, hai terkaya akan kamu, makna beutôi berhajat, eh? Han sép. Han sép meunyoe tapeugleh-peugleh até, tapeugleh-peugleh kulét mantong, até mantong kuto. Lagèe ureueng peugleh glah, ié dalam, ié kuto. Peugleh-peugleh glah mantong, peugleh glah ngon sabon, dan tulah hitam ka ié got. Nyang meunan cit. Di dalam glah, ié, lam kaca, ié got. Kaca gét tapeugleh. Sabon, sabon, sabon kaca. Lam kaca, ié got. Nyang meunan cit gata. Peudeuh ibadat nyoe, peudeuh ibadat jih, até meukurok parék. Wa qulubukum danisatun. Wasakhun bil ma'asi. Usikha bil ma'asi batinah. Mana danisah nyan, danasatun nyan, danasatun, itu adalah kalang dengan maksiat yang batin, maksiat lahé, maksiat batin, maksiat até. Bihaqqin naqulu, dengan sebenarnya aku berkata bagi kamu, la takunu kal mankhal. Jangan mungkhil, mungkhil berarti, kal mungkhil dengan dhammah mim. Janganlah ada kamu itu seperti alat peugleh kurma. Yukhraju minhu daqiqul tib. Mungkhil na ma yurma minad daqiq. Ayakan. Ayak peugleh, alat peugleh teupông. Alat peugleh teupông, ayak teupông. Yang dipeuteubiet daripadanya yang halôh-halôh teupông nyang gèt-gèt lom. Dan ayak gèt. Wa yabqi fi nakhalah. Tinggai bak droe di dalam saring, di dalam ayak nyan nakhalatun. Mana nakhalatun? Ma yurma minad daqiq, bau doi. Ayak teupông. Teupông deh kok gèt kuyup. Bak droe tinggai doi. Tinggai teupông. Tinggai teupông. Bri kami kena tunggu. Bri ka lampang. Janganlah kamu kal mungkhili, ya, daripada ankhala yungkhilu. Mungkhil, alat. Alat. Pabrik, pabrik tepung. Mungkhal, alat. Mungkhal, alat. Mungkhul. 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 Bukan mungkhul. Mungkhal. Mungkhal lah, itu alat. Itu alat. Mungkhilun, mungkhilun, mungkhalun. Nyang na mungkhul berarti ala ghairi peue kheun. Sima'i, eh? Sima'i, sima'i, ghairi qiyas. Benalah gata lagèe alat peugleh teupông nyang dipeuteubiet daripadanya akan teupông nyang halôh lagi nyang jroh-jroh nyang licén dan tinggai bak droe jih nyang gasa-gasa, yaitu ata nyang taboh doi. Kadzalika antum, meunan cit gata, tukharijunal hikama min afwahiha, min afwahikum. Gata peuteubiet akan hikmah-hikmah, ha, akan ilmu hikmah muda. Gitu, kimun muno, hana gata cok hikmah. Gata peuteubiet akan hikmah daripada babah gata. Wa yabqil ghallu fi sudurikum, dan tinggailah ghallu, kedengkian, kedengkian, kekotoran dalam jiwa gata. Di ilmu hikmah gata peugah keu gob dum. Ilmu batin, nah, penyakit batin ni keudoi. Penyakit batin teukabu ria nyang mandum, dengki, ria teukabu mandum tinggai bak droe teuh. Keu gob ka tabagi. Ya abidud dunya, ya abidad dunya. Hai nyang hamba dunia. Ya abidad dunya, ya su. Hai hamba dunia. Kaifa yudrikul akhirah man la tanqadi minad dunya syahwatuh. Kaifa, bagaimana mungkin diperdapatkan bahagian akhirat ataupun kebahagiaan akhirat oleh orang-orang yang tidak hilang daripada dunia oleh syahwatnya, hana berlalu daripada dunia oleh syahwatnya. Mantong, mantong hidup dunia lagi, tapi kalau akhirat, dunia lagi kedua. Lagi kedua. Wala taghibu minha raghabatuh, dan tidak gugur, tidak hilang, tidak putus-putus minha daripada dunia oleh kegemarnya siman. Pakriban mungkin rumpok akhirat lé ureueng nyang hana gadôh ladôh nyang hai keu dunia dan hana putôh-putôh galak ngeuet keu dunia. Rindu keu dunia, syahwat ngeuet, raghabah galak saban itu. Bihaqqin aqulu, dengan sebenarnya aku berkatakan bagi kamu, inna qulubakum tabki, bahwa sungguh hati-hati kamu selalu menangis, min a'malikum, melihat amalan kamu. Ni hati droe sebenarnya sabe, sabe hai item. Hai peue item, watèe ka tapeubuet peue nyang tapeugah, hai teupeue di até teuh. Kai kheun até, ka kapeungeut gob lom, ka kapeungeut gob lom, ka kapeungeut gob lom. Nyang até iték, iték, iték lah sabe. Karena daripada ikalon buet gata, pakon li mukhalafatiha laha. Karena mukhalafah buet lagèe ya. Hanya até, até menjadi sabe, berarti kapeungeut jih sabe. Kapeugah bak ureueng ka lagèe lam até, ma itu até. Kapeungeut sabe até. Sabe kapeungeut até. Kapeubuet nyang bertentangan dengan ata lam até. Lam até droe keunoe hana jeuet, tapi peugah aju ke nyan. Peubuet aju ke nyan. Maka hati selalu menjerit. Karena kamu jadikan hati, nah, kamu tipu hati dengan kamu mukhalafah apakah perkataanmu, perbuatanmu dengan buet lam até, dengan lam até. Pintu peue, dia tabuet seumayang, gét keuneuk seumayang karena Allah aja. Lam até kon karena Allah, mangat jok meunoe, mangat buet meudeh di manusia keu tanyoe, jok meunoe meudeh. Nyang kheun mukhalafah até ngon amalan. Nyang keu sabe beujadi até. Ja'altumud dunya tahta asnanikum, kapeuduek dunia di bawah lidah kamu. Wal amala tahta aqdamikum, buet di bawah telapak kaki kamu. Kajadikan dunia di bawah lidah-lidah kamu, dan amal di bawah tumit-tumit kamu, kinayah daripada kelalaian dan i'rad dan hana mementingkan agama, hana mementingkan amalan. Bak aki di tapeuduek. Meunyoe takabong. Meunyoe donya takabong, tapeulara. Jadi tapeulara donya, tatiek amalan. Hana tahargai amalan, tak irai amalan. Karena ureueng nyang peuduek sesuatu di rumoh, ha, nyan berarti pihna. Jadi dalam arti, ja'altum dunya tahta asnanikum, lalu tapeulara lidah, peugah meunoe peugah meudeh, amalan hana tahargai. Lagèe ata teugiha. Istihanah. Ha, man ja'ala syai'an tahta qadamih, soe peuduek sesuatu di bawah kadam jih, faqad istahana bihi, bahwa kinayah daripada istihanah amalan. Nyang ipeuenteng-enteng amalan, tetapi jiharga that dunia. Ha? Tahta aqdami nyan hina geutanyoe, hina. Hina geutanyoe, hina geutanyoe. Di bawah berarti kehinaan. Di bawah kehinaan bak mak geutanyoe. Kon syeuruga, geubri syeuruga keu geutanyoe. Kon syeuruga di bawah telapak tangan. Mana syeuruga di bawah, jadi mendapat syurga itu harus tapeurayeuk ureueng chik. Harus taduek iyup kaki tangan. Harus taduek di iyup telapak kaki ureueng chik. Nyan hina syeuruga. Keu hina syeuruga nyan. Hina ureueng nyang meurumpok syeuruga. Meuketimbang ureueng chik tapi. Bihaqqin aqulu lakum, dengan sebenarnya aku berkata bagi kamu, afsadtum akhiratakum bisilahi dunyakum, kamu peubrok akhirat gata deungon tapeujoh donya gata. Fasilahu dunya ahabbu ilaikum min silahil akhirah, maka jroh di dunia leubeh cinta kamu ketimbang jroh akhirat. Jadi galak keu geuh donya, beu siboh keu donya. Hana galak keu beubèk meurumpok nuraka di akhirat. Jadi tatamong nuraka, tapeureulèe beuseunang di donya. Fa ayyu nasin akhas minkum law ta'lamun. Maka tidak ada manusia yang lebih dekat daripada kamu sekira kita teupeu peue nyang teupeugah tanyoe. Peue nyang hana teupeu, nyoe kupeugah nyang hana teupeu, hana bisa. Fa ayyu nasin nyan istifham tu ingkari. Hana meusidroe manusia nyang leubeh ribèk daripada, ya, tidak ada seorang manusia pun yang lebih hina daripada kamu sekira kamu ketahui peue nyang lôn peugah nyan. Wailakum, celakalah kamu, hatta madza tasifuna tariq lil mudlijin, wa tuqimuna fi mahillati mutahayyirin, ka'annakum tad'una ahla dunya liyatrukuha lakum mahilan, mahilan, mahlan, mahlan. Wailakum madza ya'ni anil baiti mudlim, ay yudhi'a siraja fauqa dhurrihi wa jawfuhu wahsyun mudlimun. Kadzalika la yaghni ankum ay yakuna nurul ilmi bi afwahikum wa jawfukum minhu wahsyatun mu'tilatun. Wailakum, celakalah kamu, hatta, sehingga kapan-kapan kamu wasafkan akan jalan bagi orang yang berjalan di waktu malam. Wa taqimu fi mahallatin mutahayyirah, dan kamu berdirilah pada tempat yang tidak kamu ketahui arah. Celaka that gata. Mata, pajan. Kenapa? Peue mata nyang mata keu? Hatta mata, sehingga kapan? Pajan abéh, hatta mata, wailakum. Ya, hatta. Celakalah kamu, hatta mata, hingga sampai kapan? Ka peudeuh jalan keu ureueng jak lam seupôt, gata kadang bah hana ka tuho jak taho. Jadi, dia mutahayyirin waqifin, wuqufal mutahayyir alladzi la yajidu bi sudur. Tanyoe hana mau jalan. Gob tatunyok jalan, droe hana ho jak. Sampai kapan? Sampai kapan kamu selalu mewasafkan jalan bagi orang yang berjalan malam? Mudlijin sairin bilaili, mana ji, ureueng jak lam seupôt. Tapi tapeugah jalan. Dan gata sendiri gata dang bak tempat nyang hana tatuho jak lé. Ka'annakum tad'una ahla dunya liyatruku laha lakum mahlan, mahlan. Jadi seolah-olah kamu seru akan ahli dunia, kamu seru dia, kamu seru, kamu perintahkan ahli dunia untuk itinggai dunia bagi kamu mahilan, mahilan. Mahilan satu waktu dan demi satu waktu. Supaya ahli dunia nyoe icok sidroe-sidroe, sidroe-sidroe, saboh-saboh watèe ikubah, ikubah bacut-bacut, ikubah dunia keu tam mandum. Mahilan, mahilan berarti satu waktu, satu waktu. Abadan. Tapi. Jadi, tamta'una biha, mana tan'una ahla dunya liyatruku tamta'una biha. Gata tham manusia deungon dunia. Bèk galak keu dunia nyoe. Ya, gata cabut manusia daripada dunia supaya mangat tinggai dunia keu gata. Manusia mandum hana cok dunia. Dunia nyoe macam cok keudroe bacut-bacut. Sedikit demi sedikit. Jadi, kabeh mandum manusia ikubah dunia, teucok juga gata ubé na dunia ikubah lé manusia. Berarti tajak manusia kepada kebaikan untuk ikubah keburukan keu gata. Mah bangai teuh. Wailakum, celaka kamu, madza ya'ni anil baitil mudlim. Kenapa terkaya dari rumah yang mudlam, rumah yang gelap. Madza, bermula apakah alladzi, yaitu terkaya ianya daripada rumah yang gelap oleh bahwa diletakkan akan lampu di bawah ruangnya, idéh cubong. Sedangkan di dalamnya, di dalam perutnya itu wahsyun mudlimun. Itu wahsyun mudlimun, itu keadaan wahsy yang, apa, yang mana? Angker. Angker. Angker, angker, angker. Keadaan yang angker lagi yang gelap. Apa ke mungkin madza? Hana mungkin rumoh seupôt. Teuteup tanya idéh icobong, icobong. Di dalam seupôt gelap. Hana jeuet tamong. Mona wahsyun, jeuet wahsyun liar, bi. Seram, seram lagi yang gelap. Rumoh seupôt teuteup nyan cobong. Dalam rumoh hana trang. Kan hana mungkin. Peue penyebab jih? Rumoh seupôt nyang teuteup nyan idéh cobong, dalam mantong seupôt. Kadzalika la yughni ankum, meunan cit han teukaya daripada kamu, ayyakuna nurul ilmi, bahwa na lah cahya ilmu, bi afwahikum, bak babah gata, sedangkan até-até gata daripada cahya ilmu itu wahsyah mu'attilah, itu mantong kleuet lagi nyang kosong. Até hana bermanfaat bagi ilmu. Ilmu hana manfaat bagi até. Ilmu hanya manfaat bak lidah sagai. Jadi peue nyang tapeugah, peue nyang taheuet watée lheueh tapeugah. Panyang nasihat nyoe. Ya abidad dunya, hai nyang seumah dunia. La ka abidi atqiya, wala ka hariri karam. Wala ka hariri karami. Tusyikud dunya an taqla'akum an usulikum faturqikum ala wujuhikum. Summa tubkikum ala manakhirakum. Summa ta'khudhu khatayakum binawasikum. Summa yadfa'ukum al-ilma min khalfikum, summa yusallimukum ila malikid diyari hafatan urafatan farada, wa yuqifukum ala sawatikum. Summa yujzikum bisu'i amalikum. Hai ureuëng nyang seumah dunia, ka abidin atqiyain. Lagée hamba nyang bertakwa. Taseumah donya lagée hamba-hamba Allah nyang takwa kepada Allah. Bék hai ureuëng seumah donya, hai ureuëng seumah donya. Bék lagée abidin atqiyain nyoe. Peue makna abidin atqiya? Kon, kon bék, ya. Hai hamba dunia, kon lagée hamba nyang bertakwa. Dan kon lagée ureuëng merdeka nyang mulia. Hamba nyang taat ngon ureuëng merdeka nyang mulia. Nah, ya. Hai hamba dunia, la ka abidin, kamu bukan seperti hamba yang bertakwa dan hana seperti ureuëng merdeka nyang mulia. Ahrarin, ahrarin, ahrar ureuëng merdeka, karamin mulia. Gata tusyikud dunia. Gata khawatirkan akan dunia akan bahwa dicabut ia dunia akan kamu daripada asal-asal kamu. Tusyiku, tusyiku. Hampir-hampir. Ya. Hampir-hampirlah dunia bahwa dicabut ia dunia akan kamu daripada asal kamu. Maka dicampak ia dunia akan kamu di ateueh muka-muka kamu. Ha, icok imat baki didik, irom ateueh muka, makna jih teusungkur. Summa tabkikum, summa iklik ianya dunia akan kamu ala manakhirikum, di ateueh teusungkur kamu. Summa dia kata iklik. Ipeuklik ya, tubki ipeuklik akan kamu ateueh teusungkur kamu. Li cok, irom, iseupôt ateueh tanoh, taklik tu inan. Summa ta'khudhu khatayakum, kemudian dunia nyan icok akan dosa kamu, binawasikum, bak ubon-ubon kamu. Kemudian jirom akan kamu akan ilmu daripada belakang kamu. Jidafa akan kamu akan ilmu daripada belakang kamu. Icok khataya bak ubon-ubon dan irom ilmu keudeh u likot, summa yusallimukum ilal malikid dayyan, kemudian diserahkan kamu kepada malikid dayyan, ureuëng yang memiliki hutang, yaitu mujazi bi amalikum, tukang peubalah amalan kamu. Allah. Ureuëng balah. Jadi, watée maté itu, ha, icok ilmu peuduek likot, nyan kinayah daripada hana meubi faedah ilmu bacut pih. Kemudian diserah gata kepada raja, kepada yang memiliki hutang. Al-keadaan teusom lagée nyang teulhon, hana kawöh, hafah hana kawöh, murah hana bajée. Kawöh tan bajée tan teulhon. Furada sendiri-sendiri. Ya. Fayuqifukum ala sawatikum. Fayuqifu. Maka dipeudongkan akan kamu di ateueh keburukan kamu, ateueh fadhihah, kekejian. Mana sawatikum keji. Jadi, li cok icampak ulée, cok ileumé iba, ijok treuk kepada ureuëng balah jasa, ureuëng balah peue? Ureueng balah amalan. Balah-balah amalan. Trôn hana sapeue na, hana amalan sapeue tan. Nyan. Maka ipeudong gata di ateueh keukejian gata, ka ipeukeuji gata ngon nyang meubalah amalan. Tsumma yujzikum, kemudian dibalah ianya Malikud Dayyan akan kamu dengan keburukan amalakum. Malikid Dayyan mujazi amalikum, ureueng balah amalan. Jadi meunoe, Bapak Haji, geutanyoe ureueng ileumèe nyoe nyang tapakèk ileumèe kon lagèe geuyue lé Allah, nyoe ileumèe nyoe hana bermanfaat, Bapak. Singoh watèe tijak, watèe geuteurimong dikeue Tuhan, watèe geunak balah balasan dikeue Tuhan, teupeu tan. Meusidop tali. Sidop tan, batèe hana teupeu na lé. Peue amalan. Jadi, keudeh amalan nyang geubalah, amalan nyang brôk, hana amalan nyang gèt. Meutat, ileumèe ka peunoh. Ha. Jadi, ileumèe ka geutiek u likot keudeh. Nyang keumanan. Nyang geutanyoe, jadi seumbah donya hana saban lagèe ureueng, hamba nyang bertakwa dan ureueng berdeka nyang mulia. Nyang ureueng berdeka nyang mulia geubalah deungon balasan nyang gèt, nan cit hamba nyang taat geubalah deungon balasan nyang gèt. Tapi meunyoe geutanyoe nyang seumbah donya, berarti nyoe sikhawatirkan singoh donya nyan sendiri nyang icok kamoe iseumpom lam kubu keudeh. Ha, kalau nyan diboh seluruh ileumèe hana faedah, maknanya iseurah bak Allah singoh ka teudon hana sapeue na amalan. Mana hufatan urah teudon hana amalan sapeue. Jadi tadong ikeue Tuhan di ateueh keukejian nyan. Kon di ateueh keuhormatan, keumudian geubalah ateueh amalan keuburukan. Nyan ka biona nabak Al-Masih. Walaqad raisul muhasibi, muhasibi. Muhasibi hitung droe sabe mungkin. Bin Asad Al-Muhasibi. Haras Al-Muhasib. Hadzal hadisa akan hadis fi ba'di kutubih, fi ba'di kutubih dalam sebagian kitab-kitab gobnyan. Sungguh geuriwayat lé Haris Al-Muhasibi akan ini hadis dalam sebagian kitab gobnyan, hadis Nabi Isa. Tsumma qala, Umar keu ya. Komentar Haris, haula'u ulama usu. Nyan nyang geumaksud lé Nabi Isa tanyoe nyan ulama su. Syayatinul insi, nyan syaitan manusia. Manusia yang berupa syaitan. Jadi manusia rasa syaitan. Yang pertama rasa petani. Nyoe manusia rasa syaitan. Jadi, syayatinul insi manusia rasa syaitan. Wa fitnatun 'alan nas, dan menjadi fitnah di ateueh manusia nyang keu ulama su. Raghabu fi ardid dunya. Nyang gemar gobnyan pada mata benda dunia. Wa raf'ataha, dan pada kedudukannya dunia. Ha, galak keu mata dunia, galak kedudukan dunia, raf'ah ketinggian, kedudukan. Wa asuruha alal akhirati, dan geupiléh dunia di ateueh akhirat. Wa dzallud dina di dunia, dan geupeuenteng-enteng agama untuk geucapai dunia. Kenapa ilmu agama dipakai untuk cari dunia? Cari dunia keumpeng keu musibah mantong. Cari dunia kemegahan dunia, kedudukan dunia, dan termasuk harta dunia. Jadi agama kita berbelawa. Fahum fil ajil arin, maka bermula dari itu pada zaman yang akan datang di akhirat nanti akan tilun, akan telanjang. Wasinon. Wasana? Kenyok keji, yang keji ya. Wasinon. Arin wasainon. Wasainon itu yang keji, ya, yang telanjang dan keji. Hina, fabia. Wa fil akhirati, dan di akhirat humul khasirun, mereka itu akan mendapat kerugian. Nyan komentar Muhasibi. Nah, jadi dalam haba Isa tanyoe itu ureueng nyang pentingkan dunia, jicok ilmu untuk mencapai kedudukannya, nyan teungoh ureueng dudoe, gobnyan pilon dan hina di sisi Allah, dan di akhirat itu keudeh, bak uroe balasan, ha? Nyang fil ajil meuti jih bak uroe hisab, bak uroe perhitungan. Nyan pilon hana malam teupeu, dan bak uroe akhirat keudeh watèe geubalah, hai uroe nyan jih. Cuma ngon iktibar hisab bukan ajil, ya. Ngon iktibar fil akhirah, ngon iktibar tamong syurga, tamong syurga, nyan rugoe. Mana rugoe tamong lam uroe. Naudzubillah min dzalik. فإن قلت فهذه الآفة ظاهرة، ولكن ورد في العلم والوعظ رغائب كثيرة، رغائب كثيرة. حتى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لأن يهدي الله بك رجلا خير لك من الدنيا وما فيها. وقال صلى الله عليه وسلم: أيما داع دعا إلى هدى واتبع عليه كان له أجره وأجر من اتبعه. إلى غير ذلك من فضائل العلم. فينبغي أن يقال للعالم اشتغل بالعلم وترك مراءاة الخلق، كما يقال لمن خالجه الرياء في الصلاة: لا تترك العمل ولكن أتمم العمل وجاهد نفسك. فاعلم أن فضل العلم كبير وخطره عظيم كفضل الخلافة والإمارة. ولا نقول لأحد من عباد الله اترك العلم، إذ ليس في نفس العلم آفة، وإنما الآفة في إظهارها بالتصدي للوعظ والتدريس ورواية الحديث. ولا نقول له أيضا اتركه ما دام يجد في نفسه باعثا دينيا ممزوجا بباعث رياء. فإذا لم يحركه إلا الرياء، فترك الإظهار أنفع له وأصلح. فإن قلت, meunyoe droeneuh dibat dong. Belajar ngon tadi, ya, taban wah. Belajar فإن قلت قلت. Nyang dah ada nyang jaweueb. Nyan penjelasan kali lôn peugah, meunyoe neudebat lôn, pun kheun. فهذه الآفة ظاهرة, maka bermula ini penyakit itu nampak. Nyang ka beutôi, penyakit lagèe droeneuh peugah nyan di ka deuh hana nampak, hana kamoe tulak, hana kamoe tulak, nyan memang na. Dan tetapi na warid, na datang hadis, na warid bak ilmu dan bak bri pelajaran gob, رغائب كثيرة. Oleh raghaib yaitu hikmah nyang halôh-halôh nyang le that phala. Le that phala, raghaib, raghaib kegemaran. Raghbah, peue nan, raghaib. Raghaib nyang raghib. Hikmah, ha? Hikmah nyang le. Tapi kan le tadi nyang geuyue peugalak, tuntut ilmu dan bri pelajaran. حتى قال, sehingga pernah ikheun lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, لأن يهدي الله بك رجلا, nah. Sungguh bahwa geupeutunyok lé Allah dengan gata, dengan sebab gata. Geubri peutunyok lé Allah dengan sebab gata kan sidroe ureueng agam, gata seumeubeuet ibadat ureueng nyan. Nyan berarti geubri peutunyok keu Allah dengan sebab geutanyoe seumeubeuet. Nyan leubeh beugét bagi gata daripada dunia dan barang nyang na lam dunia. Jadi peue teucok beurangkat keu biet sayum. Faedah jeuet gob, faedah teupeutunjok gob deungon buet tanyoe, di kapala. Ya. Nyan antara raghaib nyang le untuk menyatakan kelebihan ilmu. Dan kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, أيما داع, barang mana orang yang menyeru, دعا إلى الهدى, seorang penyeru, seorang pembaligh yang menyeru kepada petunjuk, واتبع عليه, dan diikuti di atas petunjuk jih, واتبع عليه, dan diikuti orang di atasnya petunjuk jih. أيما, siapa saja pendai yang mendakwah kepada kebaikan ataupun terpetunjuk dan diikuti orang kan di atasnya terpetunjuk si dai tersebut, nalah bagi si dai itu pahalanya dan pahala orang yang mengikutinya. Pahala droe, pahala peugah keu gob dan pahala gob-gob buet nyan. Tapi nan lam hadis nyan ka teuntèe, beutôi pahalanya, pahala gob droe. Dan pahala gob buet. Ka teuntèe si dai nyan bri buet lagèe. Lagèe peugah. Ha, lagèe peugah. Nyoe ibu buet. Nah, nyoe ibu buet. Nyoe ibu buet ka lagèe peugah. Pane na pahala teuma ibu buet. Pahala ibu buet hana. Memang pahala gob hana pat peuduek. Pahala droe tambah hana. Jadi pahala gob peubuet kan pahala tambahan. Memang nyoe hana asai, dia hana tamah. Kan pahala seru nyan, ya? Kan pahala seru nyan, pahala droe, ya. Pahala droe dan pahala ureueng nyang ikot jih. Ila ghairi dzalika, hingga le that hadih-hadih dum yang menyatakan kelebihan menyeru orang lain untuk kebaikan, untuk mendapat petunjuk daripada Allah, min fadail ilmi, daripada kelebihan ilmu. Ka lheueh geupeudong bak kitab, ka lheueh geupeusapat di dalam kitab ilmu apa. Fayanbaghi an yuqala, maka sepatut bahwa dikatakan bagi ureuëng malém, "Istaghillah bil ilmi watruk mura'atal qal." Ya, maka sepatutlah bahwa dikheun, berbimbang olehmu dengan ilmu dan tinggai lé gata akan peudeuh kepada makhluk. Nah, kama yuqalu, sebagaimana dikata orang kan. Nyan na kultur, paling kalah kalau na kultur, tahu ya. Nyang keu kultur apa nyang bari nyan, nah? Nyang keu kultur. Maka yang sebenar jih, takheun bagi ureuëng nyang malém, nah, berbimbanglah ilmu, sabab kana penyakit lahé nyan cit ka deuh. Fadilah pih le kan? Maka sepatutlah bahwa takheun bagi ureuëng nyang malém, berbimbang laju dengan ilmu, peurunoe ju gob, seumeubeuet ju. Seumeubeuet laju, bék piôh-piôh seumeubeuet. Tapi até droeneuh neupeudeh. Watrukil mura'atal makhluk, até droeneuh neupeudeh. Kai sa aju ka hebat droe, neutiek dan peugah nyan jin. Nyan syaitan. Misalkan meusa. Sabab trok ka hana pat tahalang meunoe. Nyan trok hana pat tahalang. Cuman talawan. Trok kon tahalang, tapi talawan. Nanti talawan, atra nyang ka troh nyan bék taibqa dalam jazah maté kita, dalam jazah maté kita nyoe. Bék takubah dalam jazah maté. Tabeuh nyoe. Kama yuqalu, lagée takheun keu ureuëng nyang khalajahu, nyang meujampu akan ureuëng nyan di riya lam seumayang. Nah, lagée tapeugah keu ureuëng nyang meujampu seumayang, meujampu gobnyan riya watée geuseumayang. Watée geuseumayang, mata keulieng nyan, ié teudroe sujud, ié teudroe rukuk, ha? Peutari hueng, ha? Nah, tahu peutari hueng hana meunukak ulée, sijeuem meunukak ulée, hana pat. Hana meunukak ulée. Peutari hueng, pun bandeng seumayang droe, seumayang ureuëng jih lé ureuëng laén. Ha, latén, nyan ikheun khalajahu, nyan ka jampu lé riya seumayang tanyoe. Nyan takheun bak ureuëng nyan, la tarku amali, bék ka beudôh ka tinggai seumayang. Bék ka tinggai seumayang. Lakée na teumil amal, tapi seumayang ju, peugah ju lagée nyan, lagée rukuk, peugah lagée rukuk. Ya, wajahid nafsaka, talawan nafsu ka. Ya, galak keu ikalon lé gob, gét rukuk gata nyan, nyan nyang tabeuh. Bék tatinggai seumayang. Bék tinggai seumayang. Nan ju ureuëng dudoe seumayang, oh, laju dan peurunoe ju ureuëng. Mampu nyang kheun até nyang salah bunoe, nyang peudeh lôn peugah mangat teupeu untuk neulawan. Nyang faedah. Kamoe cara. Rajin keususah kan? Tadi keupeureunoe. Kiban mak? Tarkul amal. Nyang beu mak. Nyang diri. Padahal beuria pih keulantan. Dia peugah mata nyang ria. Beuria tu. Dah seumayang lagée dede raek pun ya. Hidup aku hidup ria. Tapi ke ria seumayang. Betul nggak jadi orang tarawih? Seumayang. Dalam ni ketika pi ka bismillahirrahmanirrahim. Beda ke Allahu Akbar, auzubillah rupa tu. Ayat seumayang suboh, ha, idza jaa nasrullah. Bahai ka tabeuet. Ka tabeuet. Pupu mafasil ya, baca surah. Yang mugrib pun baca, isya pun baca, yang suboh pun baca. Mesti tahu baca tu. Ayat nyang keu suboh hana. Wal asri ya suboh. Qul huwallahu ahad. Ayat beutôi. Macam-macam ayat ni. Padahal dia, Nyan ya hidayah payah taubah pucuk. Nyang suboh Jumat, nyan ni. Alif lam tanzil. Nyan lata lagi sa. Leubeh lam puasa. Ya, Jumat lam seumayang Jumat, seumayang Jumat. Narai. Narai tadi. Ha, nanti tanyoe santunan Bu, aneuk yatim, kita baca ayat nyan tadi. Pimpinan aneuk yatim, cara ayat tadi ya, kalau ureueng meuseudeukah. Ibu Bidin. Mereka dah kan kepala apa? Pimpinan? Pimpinan yayasan aneuk yatim. Fa'lam anna fadlal ilmi kabirun wa khatruhu azimun ka fadlil khilafah wal imarah. Maka tayakin lé gata bahwa sungguh keunan ileumèe rayeuk dan bahaya jih pun rayeuk, saban lagèe keulebihan pimpinan dan keulebihan keupanglimaan. Panglima, imarah panglima, pimpinan tentera. Khilafah, itu yang pimpinan politik, kepimpinan dan kepanglimaan. Wala naqulu li ahadin min ibadillahi, dan hana jeuet geutanyoe kheun bagi seorang daripada hamba Allah, "Utrukul ilmu, utrukil ilmu." Tinggai keudéh belajar. Id laisa fi nafsil ilmi afah. Kenapa kah hana jeuet kheun? Karena tidak adalah pada diri ilmu itu penyakit. Di Imam Ghazali, Imam Ghazali kan ahli tasawuf. Dia ahli tasawuf, pengemuka, pengamal tasawuf yang terkemuka lah, alhamdulillah. Kasyaf, Imam Ghazali kasyaf. Kasyaf. Arif billah, Imam Ghazali arif billah. Dan mempunyai ilmu haqaiq. Apa bayangan nyan hanjeuet kheun utrukul ilma. Tinggai nyang bunoe. Nyoe peucakap-peucakap lawét nyoe peugah droe. Ahli hakikat, hana peureulèe beuet lé ilmu tauhid peugah. Hana peureulèe lé beuet ilmu syariat. Tamong tarekat mantong ka abéh urusan. Tamong tunduk mantong ka nyan, nak nyan sebab tamong syeuruga. Nyang ilmu apa tamong syeuruga. Nyan di nan kai peungeuh ureueng. Karena kon bak diri ilmu nyang jeuet keu peunyakét nyoe. Dan rasanya peunyakét pada peudeuh-peudeuh ilmu. Ya, pada peudeuh-peudeuh ilmu. Bitasaddi lil wa'di wa tadrisi. Dengan maksud pun tautamakan, takadum. Tasadda, ya. Menghadap, menentang, menentang, berlawanan. Untuk tahadap. Jadi, ilmu nyoe untuk tajadikan, ilmu nyoe lil wa'di, ya, tajadikan bagi bri pelajaran dan bagi seumeubeuet dan bagi riwayat hadis. Ha, nyan bak lahé watèe tajalankan wa'di, inan watèe tapeudahé bak eunteuk, watèe tabri pelajaran keu gob deungon ilmu, watèe tapeubuet gob deungon ilmu, watèe tariwayat hadis, nyan watèe tapeulahé nyan. Saat tajalankan pelajaran dan pendidikan dan riwayat hadis, nyan keuh watèe nyan nyang jeuet keu nyang trok peunyakét. Bak diri ilmu hana peunyakét. Pajan trok? Watèe tajalankan wa'di deungon ilmu, watèe tajalankan tadris deungon ilmu, watèe taseumeubeuet, watèe tajalankan riwayat hadis deungon ilmu, inan barô trok peunyakét kon bak diri ilmu. Inan trok hai. Inan trok itu hai. Jadi watèe tahadapi, watèe tajalankan, tasaddi. Ya, mana tasaddi, mereka menghadapi. Watèe tahadapkan pelajaran deungon ilmu, tadris ilmu, inan trok peunyakét. Wala naqul lahu aidan utrukha ma dama yajidu fi nafsiha ba'isan diniyan. Dan hana jeuet takheun bagi ureueng nyang beungèh ilmu pula tinggai ilmu akan ilmu selama berkekalan diperdapatkan dalam até jih tukang bangkit mantong. Ha, selama diperdapat ya seorang dalam jiwa jih karena tukang bangkit yang agami, yang dunia, yang dini, yang agami, yang bercampur dengan tukang bangkit ria. Ha, selama na mantong ikhlas geutanyoe untuk tapeurunoe ureueng supaya terpetunjuk manusia, nyan wadah isah sigaga. Isah sigaga hebat kah? Isah sigaga hana ureueng laén lagèe kah seumeubeuet? Isah sigaga karena isah nyan, nyan mamzujan biria. Nyan jeuet takheun tinggai cit. Nyan jeuet takheun tinggai, ya. Kiban cit. Ya, sah nyan geulawan mujahid, mujahid nafsaka. Jadi tidak boleh katakan baginya ahli ilmu pula, tinggai ilmu akan ilmu, selama pendapat ianya ureuëng tersebut, selama berkalam mantong berdapat dalam hati jih, dalam jiwa jih, tukang bangkit agama yang jampu dengan tukang bangkit riya. Fa idza lam yuhrik illa riya, nyan fatarkul idhar anfa lahu. Utruhu iwoe bak idhar. Utruhu iwoe bak idhar. Bak idhar. Jadi bunoe geupeugah bak diri ileumèe hana peunyakét, maka hanjeuet takheun tinggai bèk tuntut ileumèe nyan sagai-sagai hanjeuet takheun. Sabab bak diri ileumèe lagi. Nyang na peunyakét watèe tapeulahé ileumèe nyan deungon jalan tabi peulajaran keu gob, deungon jalan taseumeubeuet gob, deungon jalan tariwayat hak, watèe tapeulahé deungon meuhadap tadris wa'di dan riwayah, inan baru troh peunyakét riya. Dan hanjeuet takheun bagi ureuëng nyang troh peunyakét riya seulama buet gobnyan mantong na geurakan agama sikét. Jadi geujak seumeubeuet mantong na peureulèe untuk teupeutunjok ureuëng laén. Tapi ka menyampu ngon hebat gobnyan. Nah, ngon deuh hebat droe. Meunan cit geuriwayat hadis untuk jiteupeue ileumèe hadis lé ureuëng, walaupun menyampu deungon meurasa hebat gobnyan, meurasa ujub gobnyan. Nyan pun hanjeuet tatham. Nyan, soe nyang tatham? Ureuëng nyang hana gerak atra nyan keucuali riya, hana menyampu bacut, pi bangkit di maisan dinian hana. Peureulèe keu agama hana. Citok-tok ileumèe nyan untuk jak peudeuh-peudeuh droe untuk mangat jeuet gobnyan ureuëng teukeumuka. Nyan bagi ureuëng nyan tarkul idhar leubeh manfaat gobnyan dan leubeh sedah. Ha, nyan bèk seumeubeuet. Ha, bèk seumeubeuet. Jadi padi-padi keudroe. Ha, jak u blang-blang keudroe teuh. Dan bèk dakwah kan, jak u laôt-laôt keudroe. Leubeh seujahteura kan. Wa kadzalika nawafilus shalawat, dan meunan cit sunat-sunat dari seumayang, idza tajarrada fiha ba'isu riya wajaba tarkuha. Nyan, ho keumae. Nyan tu depan droe ni. Meunan cit sunat-sunat seumayang, seumayang sunat, ha. Apabila semata-mata padanya peubuet sunat nyan ba'isu riya, citrok idok kuat seumayang tarawih mangat ipiléh keu keuchik, ha. Nyang hana laén. Nyan wajéb tinggai. Nyang beuet-beuet Quran keu dalam teupot. Nyang beuet-beuet Quran nanti, ataupun seumayang tarawih idéh sidroe rumoh. Tapi bèk tinggai seumayang, bèk tinggai seumayang jamaah, tinggai jamaah mantong, seumayang tarawih bèk tinggai cit. Ya, tarawih tinggai. Ka. Amma idza katsura lahu wasawisu riya fi asna'i shalah wa huwa laha karihun fala yatruku shalah. Adapun apabila tergores lam até jih oleh weue riya bak teungoh seumayang, sedangkan dianya seorang bagi riya tersebut mantong benci, jiputroh riya gadôh pada-pada kontrik. Nyan bèk kubah seumah, lianna afatan riya fil ibadati dhaifah, karena peunyakét riya bak ibadat nyang lagèe nyan itu leumoh. Ha, nyan bunoe tapeugah, peue tapeu-eu teuma, gok seumayang tu, ya seumayang tu. Wa innama ta'dhubu fil wilayah, ha, rasanya nyang brat that riya meunyoe bak wilayah, bak wilayah, rayeuk, wa fit tasaddi lil manasibil kabirah fil ilmi, dan pada menjalankan bagi kedudukan nyang rayeuk bak ilmu, bak bri pelajaran, ha, bak menjalankan pengajian dan bak meriwayat hadis, ya. Ha, yang berurusan dengan manusia. Fal jumlah, maka kesimpulan, fal maratib salasun, martabah na lhèe boh. Al awalu, martabah yang pertama, al ula, yang pertama wilayah. Nyan martabah iduek riya. Yang paling rayeuk adalah kepemimpinan politik. Ya, pas. Nyang politik kan? Nyan wilayah kan. Teungoh tabeuet bab nyoe, turun telepon bab nyoe, kalau mupakat, jak Abang Kuning nyoe, tapi Oman ada nama PAS je. Bèk. Di belakang. Belakang pengaruh politik. Baria, bang. Wa afatu fiha azimah. Penyakit bak kedudukan, bak kepemimpinan itu paling besar. Wa qad taraka jama'atun minas salaf khaufan minal afat Dan sungguh meninggal akannya wilayah oleh saboh jamaah daripada salaf karena mengkhawatirkan penyakit tersebut akan menghubungi mereka itu jika menerima, selama bisa menolak. Ini para salaf nyan na jeuet menolak habéh. Nah, nyang pungo-pungo droe. Nah, nyang cerita, so, Abu Nawas, eh? Abu Nawas, Bapak Abdullah, Bapak Abdullah lantik raja dia. Uti. Kan Abdullah, Abdullah tu, bukan cucu-cucu kau. Nak bilah kan nyan. Nyan pemerintah je, nyan, apa kan? Sebab pemerintah kila. Ini apa? Biasa suara apa cerita ni. Yang kedua, as-saumu was-salatu wal-hajju wal-ghazwu. Puasa, sembahyang, haji, berarti perbuatan nyang dikeue ureueng, ha? Nyang dikeue ureueng, peperangan. Wa qad ta'arrada laha aqwiya'us salaf. Wa qad ta'arrada, dan sungguh didatangkan baginya oleh ureueng nyang kuat-kuat salaf, wa du'afa'uhum, dan ureueng nyang lemah-lemah salaf. Ureueng lemah-lemah. Jadi salaf lemah, salaf kuat, nyan hana geutinggai. Nyang muprang, puasa, haji, seumayang, nyoe hana geutinggai. Itu pendatang mandum. Walam yu'assiruhum tarka, dan hana geupeudeh daripada mereka itu akan tinggai li khaufil afat, karena ia penyakit. Jadi hana ureueng nyang geupiléh tinggai seumayang karena ia penyakit. Nyan hana buta. Maka nampak ikut ureueng main. Dah kubah seumayang dan raya tu takut lah. Hana pun buta lah. Wa dzalika li dha'fil afatid dakhilah. Karena bermula demikian karena lemah that penyakit yang tamong dalamnya ibadat-ibadat tersebut dan sanggup untuk tapeugadôhnya penyakit beserta tapeusempurnakan amal karena Allah bi adna quwwatin, dengan serendah-rendah kekuatan, pun rendah kekuatan. Nyan ria tateupeue mantong juga. Hanjeuet keubuet, insa-insa ju, tapi tetap dengan nyan ria. Teubuet ibadat nyoe karena Allah. Ada, ada. Kiban? Nyang ilat likot geuh bak seumayang, puasa, muprang hana nikmat bak ibadat. Hana nampak nikmat. Hana nampak nikmat. Nyan keuh nikmat, nikmat bak diri droe nyang hana. Tapi na nikmat jih, nikmat bak kala lé gob. Kan leumoh that nikmat kala lé gob. Pajan teumeukalon gob deungon seumayang droe. Oh, peugah pria-pria droe gitu na, ha? Lagèe meunoe teupeugah. Tapi meunyoe nikmat bak droe, kan hek pada peugah. Nyang keuh mana leumoh. Leumoh sabab kon bak diri droe mah. Jadi ilat dak ilat. Jadi ilat dak ilat. Pakon jih keu leumoh? Karena lazat kon bak diri, dirinya. Maka kira leumoh. Inoe karena leumoh ibarat. Dan sanggup untuk tapeugadôh jih beserta sama-sama karena Allah. Nyang keulhèe, wa hiya mutawassithah. Rupanya tingkat ateueh, tingkat yub geupeugah lé. Nyang paleng tinggi, nyang paleng rendah lé. Baru geupeugah nyang keudua, nyang keulhèe bak teungoh. Jika nyang keulhèe nyang tingkat rendah. Jadi, nyoe kon lufin nasri murattab, lufin nasri musawah. As-salisah nyang keulhèe, wa hiya mutawassithah bainar rutbatain, itu nyang iduek bak teungoh dan antara dua boh tingkatan. Wa huwa tasaddi li mansabil wa'zi wal fatawi wa riyad. Dan dia yang menjalankan bagi kedudukan ataupun menghadapi, menentang bagi kedudukan beri pelajaran dan fatwa dan riwayah dan tadris, ya, untuk terjalankan, untuk terhadapi nyan. Untuk tampil, untuk tampil ukeue, untuk peulahé, tapeulahé ileumèe, untuk peureulèe, untuk tabri pelajaran keu gob, peureulèe tafatwa keu gob, peureulèe tariwayah bak hadis, peureulèe tapeubuet bak pelajaran. Meunyoe fatwa peugah huköm, wa'du nasihat. Peue nyang akan tabuet kan? Riwayah, ya, riwayat hadis. Tadris, peurunoe huköm, peurunoe huköm. Dan fatwa, peurunoe ileumèe. Wal afatu fiha aqal. Meunyoe qada jameun bak phon. Jameun bak phon. Wilayah, qada hakim. Qada ini kaitan dengan khilafah, wilayah qada ini. Tingkat dah nombor rumpun. Ini yang berhubungan dengan makhluk, ya. Nyoe bak diri hana berhubungan dengan makhluk, cuman untuk tersampai katanya ke makhluk, baru berhubungan dengan makhluk. Jadi, bak diri droe, untuk terpakai ke droe. Wal afatu fiha aqal mimma fil wilayah. Afat padanya pembagian keulhèe agak berkurang daripada barang nyang na bak wilayah dan bertambah daripada barang nyang na pada salah. Iktibar salah nyoe leubeh bacut. Iktibar wilayah nyoe kureueng bah. Fassalatu yanbaghi alla yatruka dhaif wal qawi. Maka sembahyang dan seumpamanya sembahyang bunoe sepatut bahwa bèk tinggai akan nyan lé ureueng leumoh dan lé ureueng kuat, karena na jampu diri. Walakin yadfa'ul khatir riya wal wilayah. Ha, wa khatir riya, tetapi dafa' bak salah nyoe akan goresan ri nyan dan tatulak, lagèe peugah meulukon. Wal wilayatu, sedangkan wilayah yanbaghi an yatrukaha du'afa ra'san dunal aqwiya. Wilayah sepatut bahwa tinggai akan nyan wilayah lé ureueng nyang leumoh iman sekali-kali. Cit leumoh toto, hana mungkin. Dunal aqwiya, tapi hana sepatut tinggai lé ureueng nyang kuat-kuat. Ha, jadi wilayah nyoe geutanyoe mantong kong, tapi beubiet-biet kong. Bèk kong keu tipèe lé ria cit. Hana kong lagèe. Nyoe jeuet jalankan. Wa manasibul ilmi bainahuma, kedudukan ilmu di antara keduanya. Manasibul ilmi arti menampilkan ilmu itu di antara keduanya. Jadi manasib baik mansab jih wa'di, baik mansab jih fatwa, atau mansab lhèe boh. Wa'di, fatwa, riwayah, tadris. Jamak manasib. Menampilkan ilmu itu bainahuma, di antara kedua hal tersebut. Wa man jarraba afati mansabil ilmi alima annahu bil wulati asybah. Wa annal hadra minhu fi haqqi dhaif aslam, wallahu alam. Maka barang siapa yang mencoba akan segala penyakit-penyakit mansabil ilmi, ia dapat mengetahui, ia, niscaya dapat mengetahui ia siman bahwa sungguhnya kedudukan ilmu itu menampilkan ilmu itu dengan kepemimpinan lebih dekat, lebih serupa, dan bahwa sungguh bahaya daripadanya pada hak ureueng dhaif itu lebih sejahtera. Jadi bunoe geupeugah, meunyoe sembahyang nyan ureueng leumoh ngon ureueng kuat tinggai, bèk tinggai sembahyang nyan. Teuma lawan wi. Ha, tapi meunyoe wilayah nyan ureueng leumoh tinggai biet-biet ju. Ureueng kuat bèk geuting, ha, jeuet geujalankan. Tapi masalah menampilkan dengan ilmu, penampilan ilmu ju. Mansab nyoe penampilan ilmu nyang duduek di antara keudua jih. Jadi meunyoe takalon ubé buet, man syarafa afat mantap. Meunyoe geupeuriksa ubé buet kedudukan menampilkan ilmu itu, nyan pasti geuyakin bak meurunoe gob, bak peurunoe gob, bri peulajaran gob nyoe harab toe lagèe bak jeuet keuraja lé. Ya, nyang peureulèe peugah peue? Nyang peureulèe peugah peue? Meunyoe bak ureueng laén, nyoe mantong bah. Ha, jadi duafa, maka seharusnya geutinggai taklim, geutinggai tadris, geutinggai peue? Ha, mauizah dan geutinggai riayah hadis. Puji ilmu nyan ramai ke? Ramai droe. Aduh, kadu, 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 kadu. Bah ka kuat teungoh tadi kadu nyang sulok, nyan baru ya kada. Ha? Nyoe ka kesimpulan. Nyoe ka kesimpulan. Bila habéh kesimpulan, wa huna ratibah rabi'ah. Nyang kesimpulan dah nyang ka likot. Tapi sinoe na tingkatan ya. Nyang keupeuet lom, na saboh tri. Wa huna ratibah, wa ya jam'ul mal wa akhdhuhu li tafarruqati ala mustahiqin. Jadi, idéh pun imsak, infak lah. Ha, panitia, ya, panitia, bukan panitia, panitia kurban, panitia zakat, panitia, panitia kan. Ha. Wa hiya jam'ul mali, geupeusapat harta, wa akhdhuhu, dan cok harta bak ureueng, li tafarruqi ala mustahiqin, untuk geubagi-bagi di ateueh mustahik. Panitia zakat. Ha, badis. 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 Ha, ketua Baitul Mal ni, ha? Ini kena tambah bupati ni. Fa inna fil infaq wa idhari sakha istijlaban lisana wa fi idkhali surur ala qulubin nas ladzatun lin nafsi wal afati fiha aidan katsira. Padahai ata gob, tanyoe peusapat mantong bagi keu gob. Icum jaroe teuh. Tutoe icum. Bak watèe tu kira icum. Bagi padu dengan dia kan. Depan-depan icum. Ka. Peusapat harta, cok harta untuk bagi keu mustahik. Maka bahwa sungguh pada infak dan peulahé sakha, peulahé sakha itu yang pemurah, istijlaban, itu menarik kepada pemujian. Itu tertarik untuk dipuji. Ya. Saya kata agak tak bagi. Nyan kejadian, kan kejadian apa, eh? Kan, tak ada, kan. Dia tak tahu. Apa sapat kan dia, yang tak tahu pada apa sapat. Ada tak kata tepat dia kan. Ya, tepat bak ureueng. Jadi nyan kena cara-cara bak TV kan. Cara bak TV, TV. Ya. Ya. Beudah rumah. Ni di peng tu belanja kan. Ya, belanja dan. Ini kata gua pupuk ya. Hati jicom-com lai tepat dia ureueng kan. Buat tetrok ji kan. Tepat peng. Ya, ya. Nah, icom, icom dia dah tepat ujung dia. Tenang. Bah habéh péng lam 1 juta, buji mubloe lam 4 minit, bah habéh mandum. Putaran ada di program-program TV, ya. Wah, kaget. Khusus harta pribadi atau harta kelompok? Hai roh rupo. Mau ke jam'ul mali yang tepat harta nyoe adalah panitia. Panitia, dia Baitul Mal. Baitul Mal. Ya, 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 you know, ke ketua Baitul Mal lah. Ha. Ke mana zakat saya kata juk, ha, nyan tu. Nak kira lagi. Hana kira tu pok tagak hana baca, tapi ureueng bri nyan nyang com. Bukannya nyang peumurah that kira. Ka ureueng program kan awak TV. Padahal nyang peumurah that awak TV, nyang peugah program kan. Tapi nyang zakat kira tau, ka ureueng aba-aba jak juk bagi-bagi nyan. Hai tumpu aja nyan. Nyang dermawan ureueng bagi. Nyang dermawan, nyang dermawan ureueng bagi. Hai, kena soal ketua Baitul Mal. Meunyoe bukan nyang ketua Baitul Mal, nyang betul. Kalau dia orang nyan. Soal ketua Baitul Mal. Oh, nyan hana pas. Kalau hana tahu juga nyan. Jadi, nyan hana tahu juga. Jadi, zakat, bukan zakat, dia baru bagi kan, dia baru popeng. Lupa mencuri kan. Hamba Allah. Hamba Allah. Izhar zakat. Dan pada pertemuan gembira di hati-hati manusia itu lazat lin nafsu, bagi nafsu, dan wa afatu fiha aidan kasirun, penyakit padanya pula itu lebih dia. Walidzalika sa'ala Hasan an rajulin talabal qut, tsumma amsaka, wa akhar talaba fauqa qutihi, tsumma tasaddaqa bihi. Faqala al-qa'id afdalu lima ya'rifuna min qillati salamah fid dunya, fa inna minadz zuhdi tarkuha qurbatan ila Allah ta'ala. Wa qala Abu Darda, ma yasurruni innani aqamtu ala babi masjidin Dimashqin usibu kulla yaumin 50 dinaran atasaddaqu biha. Amma anni la uhrimul bai'a wa syira, walakinni uridu an akuna minal ladzina la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah ta'ala. Dan karena demikian, ditanyong lé Hasan daripada sidroe ureueng agam nyang jak mita qut, kemudian keubah keudroe gampông, di rumoh, dan sidroe teuk imita di ateueh kebutuhan pokok. Kemudian imeuseudeukah. Soe göt? Dua macam tu. Sidroe ureueng geupeusapat harta, ya, harta droe. Ha? Geupeusapat harta geuh, ubé glah geupajoh. Ubé glah geupajoh. Ha. Ureueng nyan hana lé mita. Ya, ya. Qanaah, ya. Nyang sidroe teuk geumita. Ya, ateueh kebutuhan pokok. Tapi nyang leubeh geumita seudeukah, geubri sahabat-sahabat nyan. Maka kheun lé Hasan, al-qa'id afdalu. Nyang hana meu-eu keu gob nyang leubeh utama. Lima ya'rifuna min qillati salamah fid dunya, karena barang nyang maklum oleh mereka itu, bak niet that seulamat bak donya ureueng nyang ka beureugugi keu manusia. Ya, nyang meuseudeukah keu gob pih beureugugi keu manusia. Wa inna minadz zuhdi, dan tinggai pada zahid, tarkuha qurbatan ila Allah Ta'ala, tatinggai tanyan untuk taqurbah kepada Allah Ta'ala. Jadi, nyang ilak jih peue? Ha, bagi ureueng nyang dhaif. Bagi ureueng nyang dhaif. Meunyoe kira-kira watèe meuseudeukah untuk tuah-tuah gobnyan galak meuseudeukah, nyan pajoh mantong keudroe. Bèk mita leubeh keu gob. Apabila tapak, apalagi tapak, tagob, gob panitia keudroe, tabagi-bagi zakeuet, tabagi-bagi keureubeuen. Bagi keudroe mantong. Itu dhaif dalam pengertian tasawuf. Ha, dhaif dalam pengertian berarti makna jih, takuasai diri daripada ria, maknanya. Wa inna minadz zuhdi tarkuha. Wa qala Abu Darda, ma yasurruni annani aqumtu ala babi masjidin Dimashq usibu kulla yaumin 50 dinaran atasaddaqu biha. Geukheun Abu Darda, hana ipeugeumbira akai lôn lé boh sungue lôn, lôn don di ateueh deungon meuseujid Damsyik. Nyang ulôn rumpok bak tiep uroe 50 dinar, nyang ulôn meuseudeukah deungon nyan 50 dinar nyan. Amma anni la ahramul bai'a, adapun boh sungue lôn hana lôn peuhareuem jual beuli dan bloe peubloe. Dan tetapi nyan lôn, ulôn kehendaki bahwa na lôn daripada ureuëng-ureuëng nyang ék peulalé akan mereka itu oleh tijarah dan oleh jual beli daripada mengingat Allah. Jadi bak deungon masjid Damsyik inan teumpat meukat, noh? Ya. Deungon, kan, deungon nyan, deungon apa yuk? Karena deungon kon deungon tamong dalam masjid. Deungon waktu dia tu masjid tu meukat dulu. Nyan meukat dulu. Jadi hana seunang lôn, lôn jak meukat bak deungon Damsyik, lôn rumpok 50 dinar, nyang péng 50 dinar, lôn seudeukah lom keu ureuëng gasien, hana seunang lôn. Dan lôn pun hana hareuem bloe peubloe pih. Kon hareuem bloe peubloe. Dan tetapi lôn, lôn khawatir nyan, nyang meukat nyan dum nyan, nyan lôn teumasok lam ureuëng jipeulalé lé tijarah, lé jual beli. Dalam arti Abu Darda seunang untuk geumita bisik keudroe peujeuet mantong. Nah, seudeukah-seudeukah buet lah. Wa qad ikhtalafal ulama, maka khilaflah ulama. Faqala qaumun, maka geukheun lé saboh kaum, "Idza talabad dunya minal halali wa sallama minha wa tasaddaqa biha fa huwa afdalu min an yashtaghila bil ibadati wan nawafil." Beda pendapat ulama, maka geukheun saboh kaum, apabila dituntut akan dunia beserta daripada atra haleue dan sejahtera jih nibaknya nyang haleue, nibaknya dunia dan seudeukah dengannya dunia, maka bagi jih leubeh utama daripada berbimbang dengan ibadat dan buet sunat. Mita péng, mita péng untuk tameuseudeukah keu ureuëng laén, mita péng meuwajéb zakeuet, tabri zakeuet keu ureuëng laén, nyoe leubeh göt. Ha, daripada taseumayang ibadat. Sabab ibadat nyan ibadat al-qain, ya. Al-qain. Gitu kan, mantong. Ha, meunyoe jih tameuseudeukah jih, kamoe keu gob kan? Wa qala qaumun, geukheun, "Al-julusu fi dawami dzikrillah afdalu." Taduek untuk berzikir kepada Allah nyang leubeh utama. Wal akhdhu wal i'ta yasytaghilu anhu, bermula tacok atra, tabri keu gob lom nyan berbimbang daripada Allah. Ka gabuk that bu urusan nyan urusan. Wa qala Al-Masih alaihi salam, dan sungguh berkata Al-Masih alaihi salam, "Ya talibal ilmi dunya, hai ureuëng nuntut ilmu, liyatarabbaha, tarkuka laha aba, litabirra biha, tarkuka laha abar." Hai ureuëng nuntut ilmu untuk taberkebaikan dengan dunia. Tamita dunia untuk taberkebaikan dengan, tamita rezeki untuk mangat wajéb zakeuet, tamita rezeki mangat tabantu ureuëng jak haji, ureuëng jak nyoe nyan. Nyan takubah gata beuginya dunia itu leubeh jroh. Jadi minoe sebenarnya nyan kau tengok balik dah kan. Ya keu ureuëng nuntut dunia, ureuëng mita péng kan seudeukah. Nyoe péng seudeukah nyan ureuëng nuntut akhirat kan. Mita péng untuk seudeukah ureuëng nuntut akhirat, tapi meuseudeukah kan untuk icom-com tu. Kan untuk ipujoe-pujoe. Jadi tuntut dunia. Tuntut dunia untuk taberkebaikan dengan nyan dunia. Tuntut barang nyang hi barang nyan keu dunia. Nyan tinggai gata bagi nyan nyoe leubeh teupeulara, leubeh baik lom. Wa qala, "Aqallu ma fi ayasailahu islahu an dzikrillahi wa dzikrillahi akbaru wa afdalu." Aqallu ma fi, bermula sedikit-dikit barang nyang na ianya barang pada peusampal harta untuk kebaikan dunia, itu bahwa ipeubimbang akannya seorang oleh peubuet jrohnya seorang daripada peue ipeubimbang daripada zikir Allah, sedangkan zikir Allah leubeh rayeuk daripada apa? Afdal. Geukheun lé ureuëng nyang peugah Isa Al-Masih, ya. Geukheun Isa Al-Masih, pakon? Pakon nyang jeuet takubah amalan nyan, takubah buet donya nyan, takubah harta donya nyan leubeh göt, pakon? Karena sedikit yang terjadi bak tapeusapat harta keu donya, nyan geutanyoe bak tapeubuet jroh nyan ka hana meunungkot taingat keu Allah, sedangkan ingat keu Allah nyoe leubeh rayeuk daripada afdal. Maka ka keuh gob duek-duek keudeh. Nyang mita péng bri dah pajoh keudroe beuzikir kepada Allah. Wa hadza fi man salima minal afat. Nyang khilaf nyan meunyoe ureuëng nyang sejahtera daripada فأما ما يتعرض لآفة الرياء فتركه لا أبر والاستغلال بذكره لا خلاف فيه أنه أفضل. Ya. Nyang geupeugah khilaf-khilaf ulama bunoe, soe gét tamita péng, tameuseudeukah, deungon hana tamita péng, tabeuzikir keupada Allah keudroe. Nyoe nyang peugah gét beuzikir, nyang peugah gét. Nyan teusoe keu ureuëng nyang aman daripada ria. Meunyoe ureuëng nyang mungken troh peunyakét ria, nyoe hana khilaf leubeh gét beuramal mantong, bék mita péng. وبالجملة, keusimpulan jih, ما يتعلق بالخلق وللنفس فيه لذة فهو مسار الآفات. Barang nyang meusangkot paut deungon makhluk dan bagi jiwa bak barang nyang na keulezatan, nyan teumpat beredarnya penyakit. مسار الآفات, teumpat memberi bekas segala penyakit. Nyan inan bekasan penyakit inan itu. والأحب, dan beuna nyang leubeh jroh, أن يعمل ويدع الآفات, tapeubuet dan tatulak penyakit. Nyan hakikat tu. Kesimpulan nyoe kan kesimpulan. Jadi mita aju péng, peugah aju droe panitia seumeujid, beutôi na soe peugah panitia seumeujid, panitia keureubeuen nyoe jih peugah. Tapi ria peugah, peugah droe. Mita péng keudroe untuk tameuseudeukah keudroe. Oh, nyan tapeusapat péng bagong untuk tameuseudeukah sabai, nyan roh geuh. Asai bagi-bagi péng teumasok roh. Nyan buet-buet nyang lagèe nyan, meunyoe seulamat dari peunyakét, peubuet. Kesimpulan jih. Jadi, nyang leubeh gét tapeubuet dan tatulak peunyakét. Nyan nyang leubeh gét. Bék sien treuk. Ya, tapeugah bunoe keudeh khilaf-khilaf ulama teuntang nyoe kesimpulan. Nyoe kesimpulan. Buet nyang na keulazatan bak jiwa nyang meusangkot bagi peubuet nyan teumpat berbekasnya peunyakét-peunyakét até. Teumpat berbekasnya peunyakét até, terutama ria, teukabô, nyan teuka ngon-ngon di dunia. Ha. Maka nyang leubeh brat jroh, tapeubuet ata nyan dan tatulak peunyakét. Nyan meunyoe ék, nyan nyang mirah. Maka jika limah, maka baru peureulèe keupeurhatikan dan peureulèe keusungguhan untuk ijtihad dan untuk itanyong bak até, استفت قلبك. Fatwa lam até, ka peue. ويزن ما فيه من الخير بما فيه من الشر. Dan dak dipertimbangkan ubena rayeuk keubaikan, ubena rayeuk keuburukan. Na ubé raga keuburukan, na ubé tem keubaikan, atau ubé raga rayeuk keuburukan nyang kurang. وليفعل ما يدل عليه نور العلم, dan dak peubuet barang nyang jipeutunjuk di até jih oleh cahya ileumèe. دون ما يدل إليه الطمع, bèk peubuet lagèe nyan. Jadi, nyang keu buet, jipertimbangkan bak ileumèe. Nyoe ileumèe geutanyoe tayakin, tadan droe ék takuasai, ria nyan ék tabeuet, ék tatulak, maka peubuet. Ya. وبالجملة sigoe teuk, ما يجده أخف على قلبه فهو في الأكثر أضر عليه. لأن النفس لا تشير إلا بالشر، قلما تستلذ الخير وتميل إليه، وإن كان لا يبعد ذلك أيضا في بعض الأحوال. وهذه أمور لا يمكن الحكم على تفاصيله بنفي وإثبات، فهو موكول إلى اجتهاد القلب لينظر فيه لدينه ويدع ما يريبه إلى ما لا يريبه. ثم قد يقع مما ذكرناه غرور للجاهل، فيمسك المال ولا ينفقه خوفة من الآفات، فهو عين البخل. ولا خلاف في أن تفرقة المال في المباحات فضلا عن الصدقة أفضل من إمساكها، وإنما الخلاف فيما يحتاج إلى الكسب، أن الأفضل الكسب والإنفاق، أو التعجل بالذكر، وذلك لما في السكب من الآفة. وأما المال الحاصل من الحلال فتفرقته أفضل من إمساكه بكل حال. Kurang. Itu ya. Kesimpulan sigoe teuk, barang nyang peudapat ianya seorang akannya barang nyang leubeh ringan di até-aténya. ما يجده أخف على قلبه فهو في الأكثر أضر عليه. ما يجده. Oleh barang nyang peudapat ianya seorang, nyang jadi, nyang peudapat ianya barang akan jih akan leubeh ringan di até-até jih, maka beurmula dianya barang pada keubanyakan leubeh brat peumudarat di até jih. فهو في الأكثر, pada kebanyakan, maka beurmula dianya kebanyakan itu أضر عليه, peumudarat di até-até, ya. Atra nyang dirasa ringan di até, hana peue-peue. Barang nyang peudapat asra, ka nyan barang akan ringan di até-até jih. Nyoe sang asra enteng. Jirumpok lé até geutanyoe nyoe, enteng alah, peue nama, ya. Bermula dia nyan barang pada kebanyakan nyan ék peudarat jih. Jadi, meunyo taanggap remeh bak até, nyoe ék peudarat kita. Ék peudarat kita nyoe. Bila taremeh, tapeuremeh bak até, tak ada pun. Pane na, pane ria, nampak ria tu. Ha, ya kan? Nyang biasa ék peuseubut ria dia nyoe. Pakon? Karena jiwa geutanyoe hana diisyarah kecuali dengan keburukan. Jadi, ha, nyang laén kheun lé até geutanyoe bunoe, ya, tak sah lé nafsu tu. Jadi nafsu hana sah kecuali ya, nyang brok. Maka peugah, pane ria. Ha, ya, beuseudeukah keudeh. Ha. Pulom. Pane ria. Ha, buka aju pesantren beri. Ha, kheun lé até, anggap enteng lé até, hati-hati ria. Nyang kebanyakan ata nyan, pakon, karena bisikan nyan adalah bisikan nafsu yang diisyarah dengan keburu. Ha, wa qallama tastalidzul khaira wa tamilu ilaihi. Sedikit sekali gat jipeulazat ianya jiwa akan nyang gét-gét. Dan peucondrong ianya jiwa kepada nyang gét. Maka peue sah nyang enteng bak até, nyan bèk lé neupeubuet laju. Bèk lé neupeubuet dah laju. Kebanyakan ék peubuet tanyoe, karena bisikannya adalah bisikan, sabab jiwa hana sah kecuali nyang brok. Jareueng that jisah ék peubuet nyang gét, jareueng nafsu tanyoe. Ha. Wa in kana la yabdu dzalika aidan fi ba'dil ahwal, walaupun hana jiôh lah sebagian demikian pada sebagian ketika. Nasib nyang condrong até, condrong até geutanyoe atra nyang kebaikan. Wa hadhihi umurun la yumkinu wuqu'uha ala tafsili, bermula ini beberapa pekerjaan yang hana mungkin tahukum di ateueh perincian jih. Dengan tapeugah na nyan, hana nyan, nyan hana tahukum. Tapi perbuatan tersebut diserahkan kepada ijtihad até untuk jiseumiké lé até pada barang tersebut, lidinihi, untuk bina manfaat agama jih. Wa yada'u ma yuribu, dan keubah barang nyang peuragu akan jih, hôi peubah kepada barang nyang hana, nyang yakin teumanfaat keu agama nyang tacok. Nyang hana yakin manfaat bèk tacok. Bèk deungon mata-mata isah até tanyan enteng, hana ria, hana jih tapeubuet dah, tapeubuet laju. Hana peungangkat. Nah, nyoe kudu buka usaha ilôn, nyoe kubuka usaha. Nyoe péng, nyang leubeh péng kujok keunoe. Nyoe peugöt pun hana. Kiban nyang göt. Ria, pane ria? Hana empat pintoe ria nyan. Nyan enteng bak até. Nyan payah taseumiké lé. Tapi kalon ukuran até geutanyoe. Nah, mesti nyoe kujok keunoe, peue peureulèe. Kujok keudeh, peue peureulèe. Oh, peureulèe mangat hebat geutanyoe. Nyan keu ria. Kada depu kubah. Nah, nyoe hana pajan baru tapu. Ha, summa qad yaqa'u mimma dzakarnahu ghururun li jahil. Tapi bina nyang peugah tersebut kadang-kadang terjadi daripada barang nyang peugah idong nyoe oleh tertipu bagi ureueng jahil nyoe nyang cok salah surah. Nah, nyang cok surah jarak tu, surah salah tu. Jadi atra nyang ka lôn jelaskan likot tanyoe, baik ia pertimbang bak agama, neupeugah nyoe meuseudeukah leubeh göt ketimbang tajak peue? Ha, tajak ibadat-ibadat keudroe, ibadat-ibadat keudroe leubeh göt ketimbang daripada seudeukah kilah-kilah nyan mandum. Nyata ka lheueh jeulaih kadang na ureueng salah cok surah. Kadang ureueng jahé salah cok tu. Ha, trok keunan geuti-geuti lé tadi. Kacau ya. Na ureueng salah cok surah keuneuk peue. Fa yumsikul mala, ipeuteun di harta jih. Harta ka na. Hai tem meuseudeukah. Wala yunfiqu, hana meukoya, khifatan minal afati, ya, teukeu ria. Harta ka na, hai tem meuseudeukah, ka daya keu ria. Nyan salah surah. Nyang geupeugah bèk tamita harta untuk tameuseudeukah. Ketika tamita harta untuk sedekah, jih taduek tameuseudeukah ka. Salah nyan geupeugah nyoe harta ka na han lé tameuseudeukah. Karena ya teukeu ria. Wa huwa ainul bukhli, nyan nyang hakikat keu. Padahai nyan nyang hakikat keu. Ini baru. Ini lagi. Nyang ka nyan durai. Allah baru. Kau jib, oh, gitu. Wala khilafa, hana khilaf bahwa sungguh tabagi harta bak buet nyang mubah, leubeh-leubeh bak seudeukah, leubeh utama daripada ka ubah harta lam kayèe. Bak buet mubah mantong, pulang seudeukah, bak buet mubah dalam peuke harta, pakon leubeh utama, karena ka beredar péng bak khalayak. Jadi, watèe ka beredar péng lam masyarakat, kan ka udép usaha, ka udép ekonomi masyarakat. Ha, bak buet mubah mantong, mubah, mubah, mubah mantong. Hana tameuseudeukah. Jeuet, jeuet. Wa innamal khilaf, dan rasanya nyang khilaf nyang dipeugah bunoe, fima yahtaju ilal kasbi, bak ureueng nyang meuhajat keu useuha untuk meuseudeukah. Annal afdalal kasbu wal infaq. Peue leubeh utama keu useuha ataupun dan geuinfak. Atau tajarrud lidzikri ataupun peusunyi droe untuk, ya, makam tajarrud kheun. Sunyi diri untuk berzikir. Wa dzalika lima fil kasbi minal afat, karena mula demikian karena barang watèe tauseuha na peunyakét. Wa ammal malul hasil minal halal, adapun barang nyang kana daripada hadiah tiep pusaka bak ureueng chik, pada waktu itu afdalu, maka tabagi ata nyan leubeh aula daripada tateun nyan deungon tiep hal. Wallahu a'lam bishawab.